أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ya Ṛebbi, ẓẓal tsellmt f urqas-nnek Sayyidina Muḥemmad, taẓallit n Ṛebbi fell-as, ta n tarwa-ns, d wid as-igan kra, d imeddukkal-ns, d wid ad itabɛan, ar ass lli kullu yeggran ɣ ddunit. Aytma yessetma, aywa sslam n Ṛebbi d ṛṛeḥmet-ns, lbaraka-ns fell-atun. Aywa, hayyi rad daɣ dun mnuqqur ɣ tsiwal-iwn-ad, iɣ ira Ṛebbi, lliɣ rad sawleɣ f lixert. Han lixert a f rad sawleɣ, ɛawn-iyi gis, a Ilahi. Ass lliɣ rad kullu ffuɣen willi yemmuten zzeɣ lqubur. Kullu ma ixleq Ṛebbi gis ṛṛuḥ, immut inkr daɣ. Ad ur tessfelt i wass n lixert, tennit is iga. Zud ussan n ddunit uhuy, ɣaṣṣan hat inniẓli. 50000 iseggasen n ddunit adday gadda. Ɣaṣṣan ibder-t Ṛebbi ɣ Lqur'an, iɛawd ibder-t daɣ. Han ɣaṣṣan kullu ma s tennit is ixcen illa gis. Ira-t gis iẓer lkafr, netta d bu ddnub, a bnadem. Bu ddnub, iga timɛṣi ɣ lumma n Muḥemmad aɣ gan. Imma lkafr iga-t wuday d iremmuyn d lmajus. Wann ur yumen s Lqur'an d urqas, lkafr a iga. Yawm lqiyamati d lahwal-ns d lɛadab dagis. Ɣaṣṣan inna gis Ṛebbi ra icib ufrux gis meẓẓiyen. Inna daɣ gis han ɣaṣṣan 1000 useggas ad gaddan. Han imɛṣan af iggut, imma imumnen iga darsen. Zud taẓallit n lemɣreb dɣiya luqt-ns ar tezray. Ɣaṣṣan inna gis Ṛebbi yan ilwrɣ yan a bnadem. Han tamɣart tlwrɣ urgaz, ula nettan ilwr gis. Lwr n tarwa ɣ lwaldin, yan ur infeɛ wayaḍ ɣinna. Tlwrt ɣ gma-k, ilwr gik, lixert han ɣik ad tga. Ɣaṣṣan inna gis Ṛebbi lmal d tarwa ya bnadem ur ra k-nfɛen ɣ lixert mɛda lqelb iɣ yeɛdel. Iɣ t-in tiwit isellmen zɣ lḥasad d lkibri. Ɣaṣṣan inna gis Ṛebbi f umumen han yeɛdel dars. Yink-as ifta han nnur izwar-as wayaḍ iggwer-as. Ɣaṣṣan inna gis Ṛebbi udem n lkafr han iḍla. Zud lfaxr a iga ugemmu-ns, han ddunub as iḍla. Ɣaṣṣan inna gis Ṛebbi f umumen han ira iban. Agemmu-ns han imellul, nnur n Ṛebbi a t-illan gis. Ɣaṣṣan inna gis Ṛebbi tafukt ira tdeggwizi. Ar kiɣ tbidd f iguyyan willi ibidden terẓem di, i takat-ns ad rɣen imɛṣan ilin ɣ leɛdabi. Ɣaṣṣan inna gis Ṛebbi f medden han kullu iksuḍen. Kaygat yan han ur issin man aɣaras ra yamẓi. Ɣaṣṣan inna gis Ṛebbi ra kullu teɣrem lektubi. Willi ɣ tyara lɛamal lli teskrem a bnadem, hak lektab-nnek. Am s tɣert, ẓer ma teskert a bnadem. Amumen han afus-ns afasi, as ra t-yamẓi. Isahel iɣra-t, ifreḥ acku yufa-n gis ma iɛedlen. Lkafr han afus-ns aẓelmaḍ, as ra t-yamẓi. Ɣar iɣra-t ikta ɣuyyit inna wahwan s lektaba. Ur nifl ḥetta yat, han kullu yiwi-ten ddi. Gis tid meẓẓin ula tid meqqurn, tyaran-t-id gis. Ḥurma n Ṛebbi, ḍalbaɣ-ak lektab-inu ad t-id-amẓaɣ. S ufus-inu afasi riɣ an gis afeɣ ma iɛedlen. Ar-ay-tent gis a Ṛebbi, temḥit-iyi tid ur iɛdilen. Tenna Ɛica i urqas, ɣik ad tennit f ɣaṣṣadi. Is ra gis yissan urgaz tamɣart, yissan lwaldin? Is ra nnissan tarwa-nneɣ, is ra ɣ-fken ma nḍalbi? Wanna ixṣṣa kra ad t-id-yamẓ ɣin gr tarwa d lwaldin. Inna-s Nnbi i Ɛica, ya Ɛica, kraḍ idɣarn ur ra gisen ikti yan yan, han kaygat yan yusi lhemm. ɣar ixf-ns ar d-ẓrn kraḍ-ad mamnk irad gin. Dar lktab iɣ rad t-amẓn, dar lmizan iɣ rad ɛbrn, dar ṣṣiraṭ iɣ rad zrin mddn ɣ uɣaras irẓm. Ur issin mani s-t-iwin izd ljnt izd lɛdabi. Kaygat yan ar ittxmmim ɣ lktab mani s rad t-yamẓi. Kaygat yan ar ittxmmim ɣ lktab mani s rad t-yamẓi. Izd afus-ns afasi, izd afus aẓlmaḍi. Id tiɣurdin as ra ig afus-ns ad t-id-yamẓi. Kaygat yan ar ittxmmim ɣ dar lmizan iɣ yaɛbr. Id ifulkitn a iggutn, id ladnub ad das iggutn. Kaygat yan ar ittxmmim ɣ dar ṣṣiraṭ iɣ izri. Is ra iḍr ɣ jahnnama ddaw-as, niɣ izri s ljnt. Ɣid aɣ inna nnbi han yan ur ra ifkkr ɣ wayaḍi. Kaygat yan yusi lhemm ugayyu-ns ttun wiyaḍi. Lḥaṣil, ass n lixrt awal fell-as han iggut. Lliɣ d akk nkrn mddn ɣ lqubur ftun s lḥsabi. Munnin ɣ unrar n lḥsab, aɣ ɣin fkin lḥsabi. Aytma istma, qad-aɣ ncad nna tsaɛt-ad, ar daɣ tasaɛt yaḍna, nmnuqqur daɣ diwn s iwaliwn yaḍna, iɣ ira Ṛebbi. Hayyi bid daɣn ad sawleɣ f unrar n lḥsab. Aywa, sslam n Ṛebbi d ṛṛeḥmt-ns d lbaraka-ns fell-atun.